Allez, vas-y. Allez, vas-y. Il était une fois un petit oiseau qui chantait du matin jusqu'au soir. Un jour, ce petit oiseau trouve une pièce d'or, il la prend dans son bec et hop, il s'envole avec. L'oiseau se pose sur le toit du château du roi et se met à chanter. Je suis plus riche que le roi avec ma pièce d'or à moi. Je suis plus riche que le roi avec ma pièce d'or à moi. Dans le château, le roi était en train de s'habiller. La chanson de l'oiseau ne lui plaît pas. Il appelle ses soldats et leur dit: c'est interdit d'être plus riche que moi. Allez prendre sa pièce. Les soldats montent les escaliers à toute vitesse. Une, deux. Ils arrivent sur le toit, prennent la pièce de l'oiseau et redescendent les escaliers. Une, deux. Ils donnent la pièce au roi. Le roi dit: c'est bien, soldat. Allez faire la pièce maintenant. Mais sur le toit, l'oiseau se met à chanter. Le roi qui est jaloux de moi m'a volé ma pièce à moi. Le roi qui est jaloux de moi m'a volé ma pièce à moi. Quoi? Moi, jaloux d'un petit oiseau de rien du tout? Rappelle ses soldats, allez lui prendre sa pièce, dépêchez-vous qui ferme son bec. Les soldats remontent sur le toit. Une, deux, ils jettent la pièce d'or à l'oiseau. Redescendent les escaliers. Une, deux, mais l'oiseau sur le toit se met à chanter. Le roi qui a peur de moi m'a rendu ma pièce à moi. Le roi qui a peur de moi m'a rendu ma pièce à moi. Soldats, attrapez-moi ce petit oiseau et amenez-le-moi à la cuisine. Les soldats remontent sur le toit. Une, deux, avec un fil. Attrape l'oiseau, il descend à la cuisine. Une, deux. Le roi prend l'oiseau dans sa main. Ah, mais voilà, petit malin. Il jette l'oiseau dans une marmite. Sauvignant, clou. Alors, petit oiseau, rikiki. Qui c'est qui a peur de qui? Qui c'est qui est jaloux de qui? Dans la marmite d'eau bouillante, l'oiseau nage sur le dos et se remet à chanter. Je prends un bâton de roi, ça fait des bruits et j'aime ça. Je prends un bain sur chez le roi, ça fait des bulles et j'aime ça. Tais-toi. Coup de rage, il attrape l'oiseau, le rouge dans sa bouche et lui donne deux grands coups dedans. Mais dans la bouche, le roi, l'oiseau chante encore. Un message par le roi, ça chatouille, ah ah ah. Un message par le roi, ça chatouille, ah ah ah. Le roi avale l'oiseau, gloup, et la plus de chansons. Le roi est content, enfin tranquille. Le roi va dans la grande salle à manger du château. Là, 40 invités l'attendent autour de la table. Le roi ouvre la bouche pour leur dire bonjour.
Et là, qu'est-ce qu'on entend? La voix de l'oiseau. Coucou, c'est moi la nouvelle voix du roi. Coucou, c'est moi la nouvelle voix du roi. Le roi devient fou. Il prend son épée sur le ventre. Alors, l'oiseau, c'est sur le ventre du roi. Il s'envole par la fenêtre. Il chante. Plus fort que le roi, c'est moi. Plus fort que le roi, c'est moi. Depuis ce temps-là, le roi laisse l'oiseau chanter ce qui lui plaît. Tape des mains, tape des pieds, la soirée est terminée.